RVA ngai nu le pa, u le naute, Misiangthote cih thulupi nuai pan Misiangtho Pascal i tangthu hong hawm sawn ning. Misiangtho Pascal in Spain gam ah 1540 kum Kha Siangtho Pasian pawi ni-in suak hi. Amau innkuan in neih le lam a hauh loh uh hangin Pasian thu a hahkat mahmah, Pasian thu lamah a etteh huai innkuante ahi uh hi. Pascal in Kha Siangtho Pasian pawi ni-in a suak ahih mah bangin pilna cimna tawh kidimin nu le pate thuhilhna lamlahnate a mang mahmah khat ahi hi. Pascal in mizawng innkuan sung pan ahih mah bangin ama hun neih khempeuh tuucinna tawh bei ahih manin a lawmte tawh kithuahin kimawl hun ding zong nei lo hi. A lawmte in zahtak mahmah uh a, khat veivei a kitot a kisel uh ciangin Pascal in thu hilh leh a lawmte in mangpah uh hi ci hi. Amah a pantah nuam mihau innkuante kiangah Pascal in nuntak haksa mah taleh ka innkuanpihte mah tawh omkhawm nuam ing ci-in gen hi. Hih thu hangin Pascal in innkuan lungsim picing nei-in nu le pate itin a theisiam khat ahihna kimu thei hi. Amau innkuan khuadang khatah a kituah khit uh ciangin Pascal in Franciscan tangval siangtho suak nuamin a ngetna ngah ahih manin a siangtho zatei tangval siangtho khat hong suak hi. Amah a kipia nasep vaipuakte amah in kiniamkhiatna tak le lawptakin semin a hun awngte pen thungetna tawh beisak hi. Pascal in siangtho pumpi Sacramentu it mahmah in Tonu Maria zong bel mahmah a, khi zong khin den hi. Tua ahih manin siangtho pumpi mai-ah pai-in khukdinin thu ngen den hi. A tungsiahte in nasep haksate a piak ciangin aman kiniamkhiatna tak tawh sangin sem den a, gualzawhna zong ngah den hi. Pascal in 1592 kum May kha 17 Kha Siangtho Pasian pawi ni-in si hi. Ama sih ni pen ama pawi ni-in kiciamteh hi. Ama hanah pai-in thu a ngente in thupha vangliatna a tuamtuam a ngahna uh hangin 1898 kumin Pascal pen mi siangtho in kitangko hi. Pasian thu hanciamin innkuan lungsim picing nei a, nasep khempeuh ah kiniamkhiatna tawh hanciam taka a sem den mi siangtho Pascal aw, kote adingin thu ngetsak tan.